We say a couple of notes of appreciation. First of all, to the Prime Minister of Pakistan and to Field Marshal Munir, who were both incredible hosts. And whatever shortcomings in the negotiation, it wasn't because of the Pakistanis, who did an amazing job and really tried to help us and the Iranians bridge the gap and get to a deal. We have been at it now for 21 hours, and we've had a number of substantive discussions with the Iranians. That's the good news. The bad news is that we have not reached an agreement, and I think that's bad news for Iran much more than it's bad news for the United States of America. So we go back to the United States having not... Pamene ndithu lero ndikuti ndi 12 mwezi wa 4 2026 pamene ndithu nkhondo yalowa mwezi wa number 2. So pali nkhani pano, nkhani ili pano ndiyonena kuti ndimene ayankhula JD Vance amene ali vice president a dziko la United States of America. So akulu amenewa ayankhula ndithu ma points angapo ngati mmamvetsera bwinobwino, komano point yayikulu imene makamaka tikudikilira tonse zinazo atha kumayankhula hey bla bla bla, hey bla bla bla. Okay, komano ife funa point imodzi kodi chachitika njani, what's new, right? Chimene munapitira kumene koko njani, chatheka sichinatheke zarani. So actually zero agreement. Anthu aja akuti sanagwirizane, ayankhula choncho. Zimene amakakambirana kumene koko akuti sanamvane, sanagwirizane. That's bad news. Akuti ndi bad news imeneyi kwa anthu aku Iran kwambiri, komanso ndi bad news kwa anthu aku America. Ngakhale kuti ku Iran kwambiri, koma kwa America aso ndi bad news iso. Sikuti ndi good news kwa America kwayayi, koma kwa America koso ndi bad news iso. Pamenepo pali nkhani. Chifukwa chani? Chifukwa ino kuti nawonso yes ndi bad news. Forget zimene amakamba Trump. We are winning, we are winning, we are winning, we are winning, we are winning. How do you know that? Why do you say that? Why do you say that? You don't know anything. Who you with? NBC News, Philly Circuit. ABC? NBC. Well, let's make sure. Mr. President. Let me just tell you. We win, no matter what. We've defeated their military. They have no navy. 158 ships are underwater, undersea. Come on, the bad news is imeneyi. Since agreement is in advance, in a take the bad news of America. Okay? Chabwe. So sana fune JD Vance sana fune kukamba zambiri makamaka pankhani okhudzana ndi makamaka zimene amakambirana ma teams, ma conditions, ma points amene yalepherana ndi ati, points amene agwirizana ndi ati. Sana fune kulongosola for a discussion kukambirana kwawo kunali tu kwa private. Koma no iwo angonena kuti yayi makamaka sitina mvani. So chimodzi ndiso kumbali so yokhudzana ndi mbali ya Iran na yonso nena kuti no ifeso sitinataniso sitinamvani foti pali ife tinabwera ndi good faith, koma vuto trust ndi imene palibe. Ife ngati trust, ife tifuna trust, tifuna iniyo kuti mukhala anthu okhulupirika, odalirika kuti ngakudalireni. Tikati zakuti inu mupange, tikati zakuti inu mupange. Noti kuti tikati zakuti inu kena kungomvomera koma osapanga. So pali zinthu zingapo zimene anthu amene wawa aku America awa sanafune kukhala honest. So palibe trust pakati pawo, right? Kungofuna kungokhanga kuti basi magentele the way Trump akupangira ndithu pa social media Trump wa blast anthu ene ndithu walemba kutukana anthu ene kuti anji mukumanena kuti Iran is winning, blah blah, Iran is kuwina, the navy is gone, the leadership is gone. Chilichonse kuti is gone. Chabwe. Komano ngakhale Trump akupanga force narrative imene, ngakhale Trump akufuna akakamiza anthu, okay? Trump akuvutika kwambiri kuti apange convince anthu. Why Trump akuvutika kwapanga convince anthu? Chifukwa kuti something chinthu chake sichili bwino.
munthu ukakhala kuona zoti nkhani yakoyo olewe muno wakewe sukuyikhulupirira koma kufuna zoti ikhale mmene wewe ukufunira imavuta kuti upange zimavuta kwambiri. So Trump akufuna azipange convince yekha koma usafuna apange convince dziko lonse lapansi kuti no, actually we are winning. USA is winning. Just look at their navy. Just look at their leadership. Everything is gone. You understand? So, kumano, pali system, kapita pali njira ina yake mene ndakhanda kunena, ndakhanda kuyankha nthawi itali. But no, guys, awawa anthu akuyiraniwa akuwina posaluza. Tetha kuyika mutemo imeneyo kuti iwo as long as sakuluza ndi kuti akuwina every day akumawina. Koma akadzango ndi zofuna za awawa zatheka pamene Iran izakhala yaluzira pati pamene pacha. The narrative imene ijayo and general wina wa America, general pa CNN, so tukamba zokhuza ndi pakoma pa CNN ku America pa TV anamfunsa kuti what's got the upper hand in this conflict. Ndi ndani amene ali ndi dzanja lapamwamba, meaning kuti ndi ndani amene akutsogola, ndi ndani amene akupanga control, ndi ndani amene ndi say, ndi ndani amene akutsogola mu nkhondo imene iyi. So general anayankhula yankho lomveka bwino kwambiri, like losakondera. Anayankhula kuti okay, America ikuwina chabwino, ikupulitsa, ikuteri. Koma no anthu aku Iran, as long as they are not losing, iwo iforisa kuluza, iwo iforisa, zofuna za America sisi kutheka, ndikuti ali ndi dzanja lapamwamba, ndikuti akuwina, iwo akhala kuti nkhondo akuwina ndithu. Who has the upper hand here? The United States has thrown the most advanced military in the world against the Iranians for the last 25 days. The Iranians still think they're winning. They win because they're not losing. What else can we do to the Iranians to try to compel or persuade them to change their views on their nuclear program, their ballistic missile program, their proxies, and now the Strait of Hormuz? When you add that all up, you've got to say right now the Iranians have the upper hand. You understand? Chabwino. Izo zili kumbali. Komano a Trump tsopano anayankhula andi zoyankhula zawo zinazokhuza ndi kukatsegula pa Strait of Hormuz kuti tikatsegulapo. Komanso anathamanga kupita pa social media ukauza anthu kuti hey, ife tatsegula pene pachapo, hey chichana bla bla zamalemberi zokamba zoti pa Strait of Hormuz atsegulapo. Komano maripoti amenewo awapanga blush, like Iran na no sizinateka ngati akona zoti iwo anadutsapo akuyenera kupereka maumboni. That's all, period. Akuyenera kupereka maumboni. Ife tili ni maumboni oti iwo pa Strait of Hormuz ananipo sanadutse, ndipo masitima awo anayimitsidwa kuti akulu simudutsa apa. امروز 22 فروردین ماه 1405 هست. اونچه که در تصاویر میبینید کشتی هایی است که در تنگه هرمز منتظر دریافت مجوز از جمهوری اسلامی ایران برای عبور از تنگه هرمز هستند. این تصاویر از شمال تنگه هرمز هست و صفی از کشتی ها رو میبینید که البته به دلیل ابری بودن هوا و وجود گرد و غبار در آسمان عمق این تصاویر کمتر است و شاید شما انبوه کشتی ها رو در تصویر به خوبی نبینید، اما با نگاهی به دوردست انبوهی از این کشتی ها در ساحل شمالی دیده میشه. کشتی های کانتینربر، کشتی های نفتکش و همینطور کشتی های فله بر که
منتظر عبور از تنگه هرمز هستند. همزمان با آغاز مذاکرات میان ایران و امریکا در اسلام آباد پاکستان شاهد این هستیم که همچنان کشتی‌ها در تنگه هرمز منتظر هستند تا مجوز عبور از تنگه رو بر اساس شرایطی که ایران تعیین میکنه بگیرند و عبور بکنند. ndipo sanadutse tipombo nuolipo pankhanina a Donald J. Trump anafusidwaso nkhani zina zokhuzana ndi China kuti ikutumiza zida ku dziko la Iran. China futhi tumize zida dziko la Iran yakonzeka kale tumiza. Trump wana kuti zikhala zoyipa kwambiri. Ayiophiza China kabanga zimene zonso. Khono chero yambo kuwara. Khono yambo kurani? Yambo kufalikira. Well, if China does that, China's going to have big problems, okay? Yes. Chinthu china chimene a Trump akunena kwa anthu chinthu chimodzi. Ifeyo tili ndi mafuta. Mokuti mathankala ya mafuta akubwera kwathu madzagula kwathu. Khala ngati kunena kuti akuyesa zinthu ziwiri. One, funa kuyesa kudutsa pa Strait of Hormuz. Koma ngati pakakanika ndithu ali ndi backup chimene angakambe kwa anthu kuchena kuti ife tili ndi mafuta kale. Moti anthu adzigula kwa ife. Mafutawo. We'll see what happens. Look, regardless, we win. Regardless what happens, we win. We've totally defeated that country. And so let's see what happens. Maybe they make a deal, maybe they don't. Doesn't matter. From the standpoint of America, we win. One other thing that's happening is that boats are sailing up and heading out to our country. Big, beautiful tankers, and we're loading them up with oil and gas and everything else. And it's a pretty beautiful thing to see. Izizi tubangira kwa ndani? Tubangira kwa anthu amene sangakwanise kuwatsogolera pachapo. So, inuyo a Trump mwatseketsa anthu paja ndi inuyo. Mukaniko kukatsegula, right? Mukaniko kukatsegula pamalo paja. And again, at the same time, mufuna pali contradiction. Uwundi kutsutsana kwa mawu. Iweyo ngati umagulitsa mafuta ndi ukuona zoti ugulitsa utakata. Mobwanyo sangwasi anthu azibwera kwanu kwazagula ngati mmene mukunenera. Koma pa Strait of Hormuz paja a Trump mungosowa chilungamo nanunso pakukhengani pakhosi. That's why mukakamira kuti mukananipo mukadutse. That's why mukudandaula kuti NATO sinakutani sinakuthandizeni kuti mukadutse pati pa Strait of Hormuz. That's it. So akumakhala kwalikira kuti ife tili ndi mafuta kwambiri anthu ayi kuti pa Strait of Hormuz poye nde ino ngati muli mafuta osangosiya anthu adzagula kwanu kubanja mina kupangira pa Strait of Hormuz kupasiya somene bakhalira pa Strait of Hormuz actually suri patsekera kweni yayi kama ndi Americans okhani ma Israel namene atsekeredwa kuti asadutsepo koma ena awusukuti kumadutsa bwino. Right? So guys, manyuzi aku Western media kweni sakumalengeza kuti China kudutsa, makuti France kudutsa kweni akumakhanga nakumazi phimba wezi chifana kuti a Trump akufuna pake convince anthu kuti sipakudutsika tiyeni pamene anzawo sangapitepo chifukwa anzawo mapita kale mwa ufulu mwa mtendere. Guys, thank you so much. Deep update ena.